bolehkah kita sedekah Al-Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diamalkan oleh ramai orang? Sebelum berdakwah, sebelum berdoa, sebelum tahlilan, selalu orang yang memimpin doa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Al-Fatihah. Maknanya minta orang tersebut minta supaya jemaah semua baca Al-Fatihah untuk Nabi. Pertanyaannya, ada asaskah Ustaz amalan tersebut? Jawaban ringkasnya, tidak ada asasnya dari Nabi. Kalau ditanya mengapa? Hadirin dan hadirat, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengetahui surat Al-Fatihah dari mana? Dari mulut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Ustaz sebutkan pagi tadi dalam kuliah subuh di salah satu surau. Walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu manusia biasa, makan, minum, kawin, sakit, meninggal dunia. Beliau bukan malaikat, bukan jin. Sama dengan kita. Tapi kelebihan baginda, yuha ilayya, kepadaku telah diwahyukan oleh Allah. Antara lain wahyu itu surat Al-Fatihah. Kita tak tahu surat Al-Fatihah kalau tidak diberitahu oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, sesuai dengan sabda Nabi, siapa yang mengajar kebaikan, hidayah, petunjuk yang baik-baik kepada seseorang, lalu orang yang diajarkannya mengamalkan apa yang dia ajar, maka yang mengajar mendapat pahala ganjaran sama dengan ganjaran orang yang melaksanakannya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, Khalifah Ar-Rashidin, 4 orang, semuanya tahu Al-Fatihah dari mulut Rasul. Sebab Khulafaur Rashidin tidak terima wahyu. Yang terima wahyu, yang didatangi oleh malaikat Jibril adalah Nabi Muhammad untuk menyampaikan wahyu pesanan daripada Allah. Begitu Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dan sahabat-sahabat baca Al-Fatihah, bukankah itu bermakna automatically Nabi Muhammad dapat pahala? Nah, begitulah tabi'in, atba'ut tabi'in sampai ke hari ini. Walaupun Ustaz tahu membaca Al-Fatihah dari ayah dan ibu Ustaz. Ayah dan ibu dapat daripada ayah mereka. Dan akhirnya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu memberi makna setiap ustaz baca Al-Fatihah automatically yang mengajar ustaz ibu bapa, guru ustaz, dia dapat pahala. Dan terus menerus sampai ke atas sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga layak mendapat ganjaran Al-Fatihah yang kita baca. Pertanyaan, di mana perlunya hadiah itu? Di mana perlu Al-Fatihah dihadiahkan pada Nabi Muhammad? Ustaz tidak pernah hadiah Al-Fatihah kepada ibu bapa Ustaz. Sebab Ustaz tahu, karena surat Al-Fatihah Ustaz tahu dari mulut mereka, mereka yang mengajar, automatically mereka dapat. Macam itulah prinsipnya. Jawaban Ustaz ini kita boleh lihat di dalam kitab Fiqh Sunnah oleh Said Sabiq.
Begitu kata beliau tentang hadiah-hadiah sesuatu. Sebabnya kerja dakwah menyapai kebenaran menjadi kegebaran, Ustaz. Ustaz tahu, bila jemaah dapat sesuatu ilmu dari mulut Ustaz, automatically, insya-Allah, Ustaz akan dapat ganjaran di akhirat nanti. Yang penting, kita sampaikan dengan penuh ikhlas. Yang kedua, saya akan balik ke kampung, Ustaz. Rumah ayah, ibu, selama seminggu. Bolehkah selama seminggu itu saya buat jamak kasar, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, Ustaz telah tulis buku panduan salat musafir. Di dalamnya Ustaz ada sebut, para ulama berbeza pendapat tentang lama kita boleh jamak dan qasar. Jamak berbeza dengan qasar. Jamak maknanya menghimpunkan dua salat dalam satu waktu. Bila salat itu dilakukan pada waktu pertama namanya jamak takdim. Bila dua salat itu dilakukan pada salat terakhir namanya jamak takhir. Semua kita tahu. Penyebab kebolehan jamak antara lain safar, perjalanan yang jauh. Yang kedua hujan. Yang ketiga sakit. Yang keempat bila merasa susah, kesulitan. Ustaz tidak akan sebut secara detail, tapi tentang lama mereka melakukan, apakah 3 hari, 4 hari, atau seminggu, atau 10 hari, atau 2 minggu, atau berbulan-bulan, para ulama berbeza pendapat. Ada yang berpendapat hanya 4 hari, termasuk hari perjalanan. Ada yang berpendapat sampai 18 hari. Ada yang berpendapat boleh sampai berbulan-bulan, selagi awak dalam safar. Jadi dalam hal ini, pendapat yang mengatakan 3 atau 4 hari, itu hanya pendapat satu mazhab. Tapi ingat, pendapat itu bukan satu-satunya pendapat. Ada pendapat lain lagi. Nabi SAW ketika Fathu Makkah, penaklukan kota Makkah, Nabi buat jamak selama 2 minggu, 14 hari. Dalam perang Tabuk sampai 18 hari. Dan para sahabat diriwayatkan, kalau mereka mengadakan perjalanan dagang, sampai berbulan-bulan mereka jamak. Demikian juga qasar. Oleh sebab itu, bagi pandangan Ustaz, Ustaz lebih cenderung, selagi kita berada di suatu tempat dan kita ada niat untuk balik 5 hari ke seminggu ke 10 hari, boleh pada masa itu kita buat jamak. Tak ada masalah. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, saya dengar satu video yang mengatakan bila baca selawat ini, kita akan terhindar daripada serangan jantung. Ini berdasarkan pengalaman Ustaz berkenaan. Saya, kata beliau, blockage. Saya punya saluran darah sampai blok 4 ke 5. Ada satu orang yang mengajar saya ketika ziarah, baca selawat ini. InsyaAllah kita tidak akan kena stroke,
kita tidak akan terkena penyakit jantung. Bacaan tersebut adalah Allahumma salli ala qalbi Muhammad. Allahumma salli ala qalbi Sayyidina Muhammad. Ya Allah, berilah kesejahteraan ke atas hati Nabi Muhammad. Qalbi, qalb, hati. Jantung Nabi Muhammad. Ustaz hanya hendak jawab secara ringkas. Salawat seperti itu tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan datang dari Nabi. Itu hanya amalan orang-orang tertentu yang dengan amalan tersebut dia merasa sakit jantungnya okey, tidak stroke. Silakan kalau dia ingin mengamalkannya, tapi jangan katakan itu datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia hanya boleh katakan berdasarkan pengalaman saya, bila baca salawat ini jantung kita okey dan kita tidak akan kena stroke. Kalau sekedar itu silakan. Tidak ikut boleh, tak ikut boleh, tapi jangan katakan sumbernya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah, tak boleh. Dan terakhir, Pak Ustaz, ada satu kisah panjang tentang angin ahmar. Cerita tentang Nabi Sulaiman yang berhadapan dengan Rihul Ahmar, angin merah yang cukup menakutkan. Kemudian angin ahmar ini ada riwayat datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Angin ahmar mengena cucunya Sayyidina Hasan. Lalu Nabi baca doa ini. Doa angin ahmar panjang. Lalu Hasan pun sembuh. Pertanyaannya, betulkah riwayat itu, Pak Ustaz? Doa angin ahmar ini sahih ke datang dari Nabi? Ustaz, rujuk pandangan ulama tafsir, ulama hadis. Beberapa antara lainnya Profesor Dr. Rora yang menjadi rektor Quips di Perlis. Semua kita tahu. Beliau memang pakar dalam hadis. Kata beliau secara ringkas, hadis yang disebut tentang doa angin ahmar itu la aslalah, tidak ada asalnya dari Nabi. Dan ustaz lain pula memberi komen riwayat tersebut batil, tidak sahih. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz, jangan kita amalkan doa tersebut. Kita disuruh berdoa dengan bahasa kita pun boleh. Ya Allah, lindungilah aku, ya Syafi, ya Syafi. Lindungilah aku daripada angin ahmar, mati sebelah badan. Tolong ya Allah, hindarkan aku daripada stroke. Pun Allah tahu, lagi selamat. Azhibil ba'sa rabban nas, ishfi anta syafi, la shifa illa shifa'uk, shifa'un la yughadiru saqama. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Semua doa-doa itu sahih belaka datang dari Nabi. Cukup. Hindarkan hadis-hadis yang tidak ada asal dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Ya Allah, sebelum kita mengakhiri